Aquí iniciamos. Es el Spider Rock and Roll. Apenas iniciamos, apenas arrancamos. Bienvenidos. Vamos a darle el día de hoy. Ya iniciamos, ya arrancamos, ya comenzamos hoy. Mira cómo dice. Vamos a darle. Organización Sonrisas y Laureles. Ya iniciamos. Vamos a bailar. I'm waiting at the station. Oye, como dice. I'm waiting on a train. Daniel Aguilar, es Sonido Spider. Estamos arrancando, estamos iniciando el día de hoy. Estás en la sintonía de la Gozadera. ¿Cómo dice? Sean ustedes bienvenidos, buenas noches. Vamos a bailar. Ya iniciamos. La máxima potencia, Audio Bros. Díselo. Ya llegó Sonido la banda. A mi compadre Jorge. Sí, señor. Vamos a darle ya de hoy. Dice. Daniel Aguilar, es Sonido Spider. Apenas iniciamos, apenas arrancamos. Bienvenidos. Organización Laureles. Organización Sonrisas. Empezamos. Díselo. Vamos a bailar. Saquen las luces. Ya iniciamos. Y arrancamos el día de hoy. Acá. Vamos a bailar. Daniel Aguilar, es Sonido Spider. Esta es la fiesta de Angelito JB. Ya iniciamos. Y arrancamos esta noche. Acá. La Gozadera. Vámonos, Ricky. Daniel Aguilar, es Sonido Spider. Recuerda que la música está en la cabina, la pieza lo pone, subes el Spider Rock and Roll. Vamos a rock and rollar. Mira cómo dice. Vamos a darle hoy. Sí. Esa es la fiesta de Angelito JB. Vamos a bailar. Díselo. Ya llegó y está aquí Angelito de 6. Toda la banda de la Gozadera. Sí, sí, sí. ¿Cómo dice? Esta noche revelación cubana. Ciudad de esa. Saquen las luces. Estás en la sintonía de la Gozadera. Vamos a bailar. Ya iniciamos, ya arrancamos, ya comenzamos. Buenas noches.
Buenas noches. Sí. Año nuevo, vieja nueva. ¿Cómo dice? Ya iniciamos el día de hoy. Bienvenidos. Es el Spider Rock and Roll. Vamos a bailar. Daniel Aguilar, el sonido es Spider. Dice. Échale ritmo, sabor, movimiento, actitud. Échale talento. Vamos a bailar. Suena que suena que suena. Chino Avilay. Sonido de la pesadilla. ¿Ya trajiste regalo, compadre? De seguro era un pomo y ya te lo chingaste. Tico Albanel. Sí, señor. Entonces la banda. Ya iniciamos. Y arrancamos esta noche con las clásicas para ti. Como dice mi esposa. Échale ritmo, sabor, movimiento, actitud. Échale talento. Vamos a bailar. La máxima potencia, Audio Cross. Sean ustedes bienvenidos. Esta noche. ¿Cómo dice? Este es el Spanky Rock and Roll. Ya iniciamos. Y arrancamos, ya comenzamos. Vamos a darle. Ahí va. Daniel Aguilar, el sonido es Spider. Dale que dale que dale. Ya llegó la bonita Yaque y Abby, la banda de los Pumas, siempre con la pesadilla, la banda del puerto y con el Spider Rock and Roll. Puro Chimalhuacán en México. Hoy llegó mi primo en orejas. Sí, señor. Saca las luces. La Gozadera. Daniel Aguilar, el sonido es Spider. Club Nueva Inmensidad. Esa noche. Daniel Aguilar, el sonido es Spider. Vamos a para todos los inadaptados. Sí, señor. Vamos a bailar. Óyalo. Esa noche en la Gozadera. Angelito de Sal. Estás en la sintonía de la Gozadera. El rola que rola. Rola que rola. Organización Sonrisas. Sí, señor. Vamos a bailar. ¿Cómo dice? All I really want is just a piece of your time. Hey, all I want to do is get inside your mind. But now I'm thinking, wouldn't I? How shouldn't I? Couldn't I fall in love just this one time? Wouldn't I? Couldn't I? Shouldn't I fall in love just once? Vamos a She asked me where I came from, did I fall from a tree? She had never met La máxima anyone quite potencia, like me Audio until Cross. tonight. For 2 nights ese mi compadre Jorge Torres. Sonido la banda. I tried to stroke her ego, put my life on the line. She said, hey, hold it, son. My ego's just fine tonight. Rola que rola. Organización Sonrisas. Sí, señor. I heard about how love was once, so I set out to get me some easy way. Dice. She said, you guys are all the same, you haven't even asked my name. I told her, hey,
Vamos a bailar. All I really want is just a piece of your time. All I want to do is get inside your mind. Sonido Spider. But what I'm thinking is, would I tie? Pues a las Should I tie? todos los que así vamos. Fall in love just Mi compadre Donovan, would I tie? How should I tie? saquen las luces. Fall in love just once. Agoniza. Ya se da. Hey, I know she's pretty and girls are alright, but all I'm thinking about tonight is tonight. Estás en la sintonía de la gozadera. Just tell me why, Pinche Felipón también anda de fiesta. and all I'm thinking is why couldn't I? Just tell me why shouldn't I? Anda en la batucada, rey. Javier Aguilar es Sonido Spider.